اللهم لبيك لبيك لا Rinduku kepada Baitullah tak tertahan, ya Allah. Takbir haji menyayat hati memujimu. Bayinya si Jaki kan taruh di sini sih. Ah, Jaki, lo lihat sekarang ya. Bayi lo ada di tangan gue. Eh, Ma, itu bayinya Bang Ojek kan, Ma? Yang ngomong lo ya. Tongkat itu harus secepatnya Jaki musnahin agar Jaki bisa lebih kuat dari si Ratu. Betul. Jangan demikian. Jangan dong. Jangan demikian. Eh, Bang Ojek! Bang Ojek! Keluar dari barisan! Auzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar! La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum la yuhituna bi shay'in 'ilmihi illa bima sha'a. Sekarang Jaki akan coba kekuatan tongkat ini. Mau kemana lo? Eh, Marita, ngapain ngalangin jalan Jaki, ha? Kasih tongkatnya ke gue. Ini tongkat milik Jaki. Punya Bu Ratu. Jaki, lepas. Lepas. Balikin. Kagak bakal balikin. Balikin. Hah? Tongkatnya patah. Hah? Tongkatnya patah. Gue mesti lapor Bu Ratu ya. Marita! Jaki, aduh, Jaki, aduh. Bu Ratu. Rita, Jaki kemana Rita? Jaki sudah pergi, Bu Ratu. Pergi kemana? Apa dia pergi rapat siluman? Hah? Dia itu tidak boleh rapat siluman tanpa izin aku, Rita. Aduh, pinggangku sakit. Dia udah mengangkat dirinya jadi Raja Babi. Apa? Apa maksudnya? Tongkatku mana, Rita? Tongkatku mana? Ah! Tongkatku patah! Tongkatku patah! Ah! Ah, Rita! Ah! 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 Jaki! Ah! Jaki! Kemana kamu? Kemana kamu, Jaki? Kemana kamu, Jaki? Ini ulahnya Jaki Demong, Bu Ratu. Apa? Ulahnya Jaki Demong. Awas kamu, Jaki. Awas kamu, Jaki! Kamu mengkhianat, Jaki. Kamu mengkhianati aku. Awas kamu, Jaki! Mbak, maafin Ocit ya, Mbak. Ocit nggak bisa bantu Baba, nggak bisa ngejaga Baba. Maafin saya, Mbak. Waduh, Bang Ocit, udah napa jangan ngomong melulu. Bukan di tahlilan nggak baik lagi nanti nangisin. Ustadz, kalau udah nguburin Haji Romli, kita kabur dari kampung sini ya. Takut. Bapaknya Dinda? Iya, itu saya. Itu bapaknya Dinda kan? Iya. Kalau ngomong jangan sembarangan aja, tahlilan aja yang benar. Iya. Lah. Ustadz, Ya, Bang. bagaimana kalau setan yang ada di kampung Mek kita lawan aja, Pak Ustadz? Astagfirullahaladzim. Udah deh, Bang, kita tahlilan aja, Bang. Ayo jalan terus. Ayo deh, Pak Ustadz. Iya. Jangan bang, naikin terus bang, angkat terus bang. Babi ngepet, lu yang udah ngebunuh orang tua kesayangan gua. Lu gua bunuh juga lu ya. Bunuh juga lu. Bang, jangan bang. Pegang bang, jangan bang. Bang, jangan bang. Dia nggak bakal ganggu kita bang. Kita jalani terus bang. Ayo kita baca tahlilan. Ayo. La ilaha illallah. Mereka akan jadi tumbal gue. Dan gue akan jadi orang yang paling kuat. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, ya Allah. Jangan takut bang. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, berilah jalan kami ya Allah untuk mengantarkan jenazah hambamu ini ya Allah. Amin. Dari godaan setan yang terkutuk ya Allah di depan kami ini ya Allah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man zal ladzi yashfa'u indahu illa bi'izni ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum la yuhituna bi syai'in ilmi illa bima syaa'. Wa syaa' kursiyyuhu samawati wal arda wa la yahuduhu hifdhuhuma wal aliyyul azim. Ya Allah. Alhamdulillah ya Allah. Alhamdulillah ya Allah. Kita semua selamat. Selamat. Ya udah bang, ayo bang. Ayo semuanya kita jalan lagi. Ayo. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Haji Romli, akhirnya Baba ninggalin saya juga, Mbak. Tiada gunanya lagi Ocit hidup di kampung Bengek, Mbak. Tanpa kehadiran orang-orang yang paling kusayangi dan paling kucintai di kampung ini, Bapak Haji Romli yang udah kagak ada lagi, Ustadz. Bapaknya Dinda. Itu saya, Bang Ocit. Ini masih ada Otong, tanggung jawabnya Bang Ocit. Saya serahkan sama Bang Ocit ya. Ya Bang, itu juga amanah dari Mpok Naroh. Iya Ustaz. Warisan kita satu-satunya nih Bang, yang tersisa di kampung Bengek ini Bang, si Otong, yang dia masih hidup Bang. Iya Bang. Ya udah dah, Tong. Kalau begitu ikut sama Baba. Baba rawat baik-baik ya Tong ya. Iya Bang. Bang Ojek. Bang Ojek. Saya lontong bukan otong. Bang, ya? Otongnya di sini. Oh. Ini saya serahkan sama Bang Ojek. Bapaknya Dinda? Itu saya, Bang. Oh, iya. Ini siapa bapaknya Dinda? Ini Otong. Oh, iya. Saya bapaknya Dinda. Iya. Otong! Ya Allah, Tong. Ya, dengerin ya. Mulai sekarang pemimpin lo semua adalah Jaki. Karena gua adalah raja babi di sini. Paham lo? Paham. Bagus. Jaki! Aku adalah Ratu Babi, sekaligus raja di sini. Dengerin ya Bu Ratu. Sesuai yang tadi Bu Ratu dengar. Mulai sekarang Jaki adalah raja di sini. Jadi Bu Ratu harus tunduk sama Jaki. Awas kamu Jaki! Kamu sudah mematahkan tongkatku dan kamu sudah berkhianat padaku. Ku bunuh kau! Jaki nggak takut. Jaki! Jaki! Kemana kamu Jaki? Jaki! Salah satu dari mereka akan mati. Gue yang akan menggantikan posisinya. Aku nggak nyangka kamu mau menikahi aku. Ternyata kamu mau mengambil takhta kerajaanku. Dengerin nenek tua. Yang berhak berkuasa Jaki. Karena Jaki lebih kuat. Kamu harus mati, Zaki! Hah? Ya! Ya! Segitu doang kekuatan lo, ha? Gue kira lo lebih kuat. Khianat kamu, Zaki. Keterlaluan kamu. Bangun. Bangun, jangan manja. Awas kamu. Zaki, menyerahlah kamu, Zaki. Gak kebalik tuh. Yang harus menyerah adalah Bu Ratu. Karena Jaki lebih kuat. Stop! Jaki, ngejar Ratu. Wak. Ini bukan urusan lo. Pergi lo. Ini urusan Ibu Ratu. Pergi kamu. Pergi. Ya, Ratu. Ada dia, Ratu. Ratu! Aduh. Zaki, kurang ajar kamu. Keterlaluan kamu, Zaki. Dasar pengkhianat. Kalau macam-macam sama Jaki, terima akibatnya. Jaki, lu nggak boleh gitu dong, Bu Ratu. Lu nggak boleh kurang ajar sama raja lu. Pergi dari sini. Pergi. Sekarang Jaki lebih kuat. Jaki yang berkuasa di sini. Tong. Udah, Tong. Kalau lu sedih, gue juga ikut sedih, Tong. Emak lu kagak ada. Gong lu juga agak ada. Biar gue timbang-timbang lu, Tong, ya. Jangan sampai lu sedih. Jangan sampai kampung ini sepi. Jangan sampai kampung Bengek ini tinggal nama, Tong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang. Mohon maaf, saya nggak terima sumbangan, Bapak Ibu. Bang, gini Bang. Ane sama warga, sama santri, ane mau hijrah, Bang. Hah? Ane udah nggak kuat sama yang kampung, Bang. Pak Ustadz, warga, jadi semuanya nih ngajak anak sama bininya mau hijrah. Iya, Pak RT. Ini udah nggak aman, Pak RT. Bujuk busrak. Kalau Pak Ustadz sama warga semuanya hijrah, saya masih apa nih? Inti ikut, Bang. Inti ikut ane, ame si Otong. Nggak mungkin, Pak Ustadz. Sebab bukan apa-apa, Pak Ustadz. Ini kampung jadi kosong, melompong tanpa warga, Pak Ustadz. Tapi, Bang. Nggak usah tapi-tapian, Pak Ustadz. Pokoknya saya memang cinta kampung Bengek. Saya cinta Ibu Pertiwi yang ada di kampung Bengek sini, Pak Ustadz. Saya nggak bakal pergi. Jangan sampai kampung Bengek ini hilang dari peta Indonesia, Pak Ustadz. Ya udah, Bang. Kalau begitu, aneh pamit, Bang. Jaga diri inti baik-baik, Bang, ya. Ustadz. Jaga juga si Otong, Bang. Amanah dari Mpok Naro, Bang. Iya. Permisi, Bang, ya. Hati-hati di sini, Bang. Assalamualaikum. Iya. Orang nyium siapa kayak lu lagi ono apa ono dia no. Udah ganjen banget ah. Ya Bang ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Keluarga. Keluarga semuanya. Pamit ya Pak RT. Pamit Pak RT. Iya. Jaga diri baik-baik di kampung orang ya, Neng. Pok, semua. Gue mesti nemuin Ibu Ratu buat kasih laporan. Kalau tumbal gue udah banyak banget, gue akan lebih hebat dari si Jaki. Bu Ratu, Bu Ratu, Bu Ratu, Bu Ratu. Aku tidak bisa mati, Rita. Tapi aku lemah. Hah? Siapa yang nyerang Bu Ratu? Rati! Kembalikan tongkat milikku. Dengerin ya. Ini tongkat milik Jaki, istriku. Jangan sebut aku istrimu. Awas kamu, Jaki. Ayo maju. Segitu doang kekuatannya, hah? Maju! Jaki menang. Sekarang Jaki ada penguasa di sini. Jaki adalah raja babi di sini. Zaki yang melakukannya. Tuh kan bener kan Bu Ratu, apa kata gue? Selamatkan aku, Rita. Jauhkan aku dari Zaki, sembunyikan aku dari dia. Kalau gue sembunyiin lo, terus imbalannya apa buat gue? Kalau aku sudah kuat, aku akan mengangkat kamu jadi wakil. Jadi ratu, bukan jadi wakil. Gak nyangka. Anak saya Dinda kawin sama orang kampung Bengek malah jadi tumbal. Sebaiknya saya pergi saja dari kampung sini. Babi, aduh, astagfirullahaladzim, babi lagi. Aduh, saya dikepung babi. Lari saja. Rupanya masih ada sisa warga di sini. Lihatin aja, Jaki bakal habisin dia. Kayak suara babi, kok deket bener ya suaranya ya? Oh, babi tolong! Jangan cium saya, jangan! Semakin banyak tumbal Jaki, kekuatan Jaki sebagai Raja Babi akan bertambah. Saatnya Jaki buru si gerobak pasir. Ya. Tugas kita sekarang kudu menjaga keamanan kampung Bengek, toh. Lu nih masih kecil, masih piak. Perjalanan lu masih jauh, masih panjang. Di kampung apa sepi amat sih dah. Udah kayak kuburan. Oi, warga, ada birhom. Para perbehani suyo. Buset, sepi amat di kampung. Aduh. Oi, warga. Pada kemana sih warga nih? Kagak ada sepotong-potong aja nih orang. Romo Masjid. Romo Masjid. Lu balikin anak Jaki. Itu dari daging gua. Kalau ngomong seenak bro lu aja. Kagak mungkin gua balikin. Barangan aja lu. Aduh. Lu nyerobot lagi di situ lo. Udah kayak hidung sawah lo, tantat tontot lo, hah? Jangan sampai gua marah ya. Lu balikin ya? Hah, barangan aja kalau ngomong ente bicara. Nggak mungkin ini si Otong di tangan lo. Nggak mungkin. Nggak bisa. Pokoknya biar mati berkarang tanah, ini bocah harus sama gua. Bagus. Waduh, kayaknya ada sesuatu mencari lo tuh. Apa? Polisi! Polisi? Pak polisi! Mana? Mana? Mana, hoi? Kurang ajar. Ini gua. Hey! Stop! Mau kemana lo? Marita! Saya harap Marita nyah dari hadapan RT Ocit. Oke! Oke! Gue kagak bakalan nyah. Lo kasih si Otong sama gue. Lo bakalan selamat. Nah, kagak bisa. Oh, Marita, orang paling bawel, cerewet. Dengerin ya, pantesan Ustadz hijrah di kampung Bengek. Kalau gitu, di kampung Bengek ini isinya manusia tukang getuk semua. Terkutuk. Gak mungkin saya kasih. Si Otong mati bersama saya. Gak mungkin saya kasih kepada Mak Ide. Apaan? Ocit, tunggu waktunya kematian lo ya. Liatin lo. Lo mati lo masuk Otong ya. Aku gak akan menyerah. Enak saja si Zaki mau ambil kekuasaanku. Ini adalah sumber kekuatanku. Oh, jadi itu sumber kekuatan nenek peot itu. Jadi bakal ambil. Zaki harus bisa aku kalahkan. Mau apa kamu? Jaki mau tongkat itu. Enak aja kamu. Ini tongkatku. Dasar kamu itu pengkhianat. Oke. Kalau Jaki nggak dikasih tongkat itu nggak apa-apa. Jaki akan pergi dari sini. Jaki! Jaki! Balikan tongkat milikku. Dengerin, ini tongkat milik Jaki istriku. Jangan sebut aku istrimu. Awas kamu, Jaki. Ayo maju. Segitu doang kekuatannya, ha? Maju! Jaki menang. Sekarang Jaki ada penguasa di sini. Jaki ada raja babi di sini. Babi, babi, babi Allah, lindungi Allah. Jangan kejar gua, kesian dong, kesian gentong sama gua nih babi. Jangan sono, let's go, let's go. Babi. Oh, selamatkan kita ojek, mumpung masih otong ya Allah. Kalau gitu, gua mencari tempat persembunyian aja. Waduh, ujung buset. Ini bukan babi, ini biang bagong nih. Gue lari kemari aja. Waduh, gak ada babi juga. Waduh, gue dari tepung nih sama si bagong. Ya Allah, kalau memang ini ajal saya bakal terima ya Allah. Saya terima ya Allah. Tapi ini si Otong kesian. Lu Tong mesti selamat Tong. Udah jangan takut Tong. Saatnya kalau begitu ngacir. Ya Allah, Tong. Ya Allah selamatkan ya Allah. Ocit sama si Otong dari bahaya babi siluman ya Allah. Sepi ya, orang-orang pada kemana ini ya? Nggak yang beli pecel apa ini? Pecel! Ada tumbal Jaki nih. Jaki bakal jadiin dia tumbal supaya nggak ada tersisa warga di kampung ini. Hah? Babi! Jaki berhasil jadi nenek tua ini mangsa Jaki. Aduh, tapi perut Jaki jadi lapar nih. Ada makanan pecel nih. Makan apa? Pedes banget makanannya. Tapi Jaki berhasil. Alhamdulillah, Tong. Kita selamat, Tong. Dikejar-kejar sama bagong ngepet. Nyantai dulu Tong di sini Tong. Alhamdulillah. Lu ngapa sih Tong? Cepet, Tong. Udah, jangan nangis mulu, jangan nangis mulu. Ke Bekasi, diam ngapa sih? Tong, aduh. Ini bocah kenapa sih dari tadi ya nangis mulu dah. Tong, pantesan dari tadi lu nangis aja kalau gitu. Lu kangen sama emak lu, Tong. Ya Allah. Mak Ija. Taruh. Ya anak lu nih, si Otong. Sama gua. Roh. Kampung Bengek sekarang udah kagak aman lagi, Roh. Seluruh warganya udah banyakan pada mati semua, Roh. Justru oleh karena itu gua mempertahankan anak lu nih si Otong supaya dia bisa hidup, Roh. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jualan es, Neng? Iya, Nek. Nenek mau beli nggak? Duitnya buat bayaran sekolah, Nek. Kasihan banget sih kamu. Nenek beli deh esnya semua. Sekalian tuh sama termos deh. Beneran nih, Nek? Ih, bener. Masa nenek bohong? Nih. Nenek baik banget sih, Nek. Nek, esnya, Nek. Nih. Nih duitnya, ambil dulu. Makasih ya, Nek. Ih, tunggu dulu. Tapi, kamu mesti makan juga nih esnya satu, ya. Hah? Itu buat aku juga, Nek. Iya, ya. Nenek baik banget sih. Nih, kamu makan. Makasih ya, Nek. Iya, makan dong. Sejarah nenek moyang di kampung Bengek, kenapa akhirnya jadi begini ya Allah? Ini bapaknya Dinda, kan? Oh, bapaknya Dinda? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah. Bapaknya Dinda. Ini bapaknya Dinda, kan? Ya Allah, bapaknya Dinda. Saya kira bapaknya Dinda tuh pulang ke kampung cacing. Ternyata bapaknya Dinda gak mati, diseruduk bagong ngepet. Ya Allah, kenapa ini mesti terjadi ya Allah? Kepada orang yang paling baik di kampung Bengek ini ya Allah, bapaknya Dinda ya Allah. Warga, woi warga, di mana lo? Tolong ini, warga kita nih ada yang kematian. Ya Allah, kagak ada yang nyaut barang atu-atu acan warga. Bujuk buset. Gua udah kegawakan itu semberan, kagak ada nyaut pisan. Warga, bapaknya Dinda, gua bagaimana bisa nguburin lu? Sedangkan si Otong juga kesian kagak yang ngomong. Ya Allah, kenapa ini mesti terjadi? Kenapa? Ya Allah, bapaknya Dinda, bukan bapaknya Dinda. Ya Allah. Bapaknya Dinda. Ini bapaknya Dinda, kan? Enak, Nek. Habisin dong. Aduh. Kenapa? Perutku sakit, Nek. Aduh. Gue dapet tumbal satu lagi. Pasti gue bakalan jadi orang kaya lagi. Lebih kaya dari si Jaki. Aduh, kasihan lo. Oh, ini kampung apa sepi amat ya? Kagak ada orang barang sepotong-potong acan. Bagaimana gue nguburin Bapak Unang alias bapaknya si Dina kalau begini caranya? Aduh, ini bener-bener dahsyat banget ini kekuasaan manusia berhati binatang, berhati setan. Aduh, Tong, lu bagaimana mungkin juga lu harus selamat, Tong. Lu harus menggantikan posisi RT di sini, RT yang energi, yang nyentrik, yang asik. Lu kudu mengutamakan kepentingan rakyat, Tong, ya. Utamakan, Tong, ya. Ayo, Tong, kita berangkat, Tong. Gerobak pasir. Lu serahin anak Jaki. Nggak mungkin, nggak bisa lah. Hei, mau kemana lo? Oh. Rupa-rupanya Bang RT Ocit dikepung oleh pendekar-pendekar dari Gunung Galunggung. Ayo dipanggil. Lasmini, aku nggak takut, nggak takut. Siluman cacing, lo balikin anak Jaki, balikin darah daging gua. Jangan, Jit. Anak bini mertua semuanya udah dibunuh sama dia sendiri. Marita, Amin. Jaga mulut lo. Kalau mau ngomong ngaca dulu. Adanya Marita si Koret dan juga kakak Marita sama Haja Ida. Marita bunuh kan? Gak usah ikut campur urusan gue. Mau apa? Ha? Berani lo sama gue. Lo pikir gue takut? Maju lo. Maju. Gue kabur. Mana si Ocit? Kabur. Ayo kejar. Alhamdulillah dia kagak ngikutin. Aman tong, aman tong. Selamat, selamat, selamat. Udah kalau gitu lebih aman lagi. Kita di musola aja. Yuk, kita berlindung. Astagfirullahaladzim. Oh, jadi kalau gitu lu mau ngepung gua juga? Boleh, emang boleh gua takut. Gua kagak takut, gua kagak takut. Udah kalau gitu, Tom. Udah kita becir ya, Tom. Kita lari aja. Kabur! Mau lari kemana lo? Mau lari kemana? Lo mau kemana sih? Aja lo akan tiba. Dia milik gue, si Otong milik lo. Lo nggak usah ngatur-ngatur. Si Otong milik Jaki dan si Oci juga milik Jaki. Serangkah lo! Kurang aja. Berani sama Raja Babi, ha? Kabur. Berani gue. Oci pergi. Oci! Kabur kemana lo? Oci! Para babi, kejar Oci! Gedek batu bagong ngepet. Aduh, kalau gini caranya, bengek gue kambuh dah, kambuh nih. Aduh, ya Allah, kemana saya nyari tempat sembunyi ya Allah, tempat yang aman ya Allah buat si Otong ya Allah. Tong, bapak lu udah capek banget Tong, baru-baru mau bagong ngepet, sonok mari, gue udah lemes banget Tong, gue udah lemes banget Tong. Bobo ya Tong ya, bobo ya Tong ya. Sebentar. Ina bobo, oh Ina bodong. Naga bobo dia. Jangan dong, kesian dong, jangan ya, kesian si Otong, kesian. Jangan.